Mo gare ga savannah ya Afrika Borwa, go tla tshela tshukudu e e itshepang e e bidiwang Jabari. Jabari o tla rata go opela ebile o tla dumela gore o na le lentswe le le gaisang otlhe mo lefatsheng. Mme ka maswabi, seo ga se kitla e nna boammaruri. Jabari o tla batla go tsenela kgaisano ya talente ya ngwaga le ngwaga. Ka jalo, o tla botsa ditsala tsa gagwe tse di tla bong di le gaufi thata le ene gore a di rata lentswe la gagwe. Ditsala tsa gagwe ga di kitla di batla go gobatsa maikutlo a gagwe. Ka jalo, tsotlhe di tla mmolelela maaka a sa reng sepe. E le ruri, di tla bua jalo tsotlhe. Leila e tla nna ene fela yo o tla bolelelang Jabari boammaaruri. Go opela ga gago ga go monate thata. Leila o tla bua jalo. Boammaaruri jwa gagwe o setlhogo. Jabari o tla bua jalo. O tla galefa thata mme o tla tsamaya. Jabari o tla swetsa go ikgatholosa Leila. Ka letsatsi le le latelang, o tla ema mo moleng diura di le dintsi le diphologolo tse dingwe tse di tla bong di batla go tsenela kgaisano ya talente. Ka letsatsi la kgaisano, Jabari o tla tsena mo seraleng mme o tla simolola go opela. Batho botlhe ba tla selekwa ke go opela ga gago go sa siamang. Ba tla simolola go goa buu. Ebile diphologolo tse dingwe di tla latlhela Jabari ka maungo. Go utlwisa botlhoko. Jabari o tla ikutlwa a tlhabilwe ke ditlhong. O tla tshaba ka bonako jo a ka kgonang ka jone. Go tswa kgakala, Leila o tla bona se se diregileng mme o tla mo sala morago. O nepile Leila, Jabari o tla bua jalo. Go opela ga me go maswe. Ga go phoso go palela ke sengwe, go tla bua Leila. Ga se mongwe le mongwe yo o kgonang sengwe le sengwe. Le banna, ga ke itse go bina. Seo ke boammaruri. Go bina ga gago go maswe. Jabari o tla tshega. Ka letsatsi leo, Jabari o tla ithuta gore a ka ikanya Leila go bua boammaruri ka metlha. Le ene o tla ithuta gore ga se mongwe le mongwe yo o kgonang sengwe le sengwe. Ka jalo, o tla setsa go tlhoma mogopolo mo ngweng ya ditalente tsa gagwe, maatla a gagwe. Mme ngwaga o latelang, o tla fenya sekgele sa go nna tshukudu e e maatla thata mo lefatsheng. Le fa go ntse jalo, Jabari o tla tswelela go ikatisa go opela fa a le mo showereng. Mme ka nako, o tla nna botoka go feta. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com